Nɛac ass-agi di ṣṣebḥit, ass-agi n wass n lḥedd, 28 yunyu 2026, di ṣṣebḥit, ɣef lefjer, temdint n Tizi Wezzu, tignatin n lferḥ am temdinin nniḍen n tmurt n Lezzayer, imi tarbaɛt taɣelnawt n ddabex uḍar tɛedda ar weḥric i d-iteddun n teqbuct n ddabex uḍar n ddunit i d-ittilin di Marikan. Mbeɛd, imi temɛadal terbaɛt n tmurt-nneɣ akked tin n Lutric, 3 yiswiyen ɣer 3. Nḥawc-awen-id ttṣawer n lferḥ-agi, ad t-isdum Rebbi di reportage-agi-nni ara d-twalim. Tanemmirt. Ad tettwalim, nnejmaɛen-d akk wid yebɣan ad walin lmatch-agi-nni, dans une ambiance gar leḥbab, gar wid myussanen, wid yemyeḥmalen, bɣan ad ɛicen lmatch-agi-nni am ticki mačči Marikan, mais yeɛjeb-asen lḥal, rzan-d ar dagi-nni, llan wid d-iwwin ikersiyen yid-sen, donc ruḥen-d, qqimen, llan wid yeqqimen d ibeddi deg umkan-agi-nni i d-izgan zdat lbaṭima aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, neɣ l'ancien siège de la mairie, akken s-qqaren, ideg i tura dinna mazal llan srabes n la commune n Tizi Uzzu. Xas akkenni la commune n Tizi Uzzu tesɛa un siège d ameqqran di lǧiha nniḍen, mi wakini, donc, yeqqim mazal ixeddem, axaṭer ils reçoivent dinna les élus, i votin, ils reçoivent dinna. Donc, amkan-agi, ad tettwalim yeččur, tabaɛen écran géant, ad yili la direction la jeunesse, nutni i ixeddmen leqdicat am wikini i nwulef nettwali. Donc, ruḥen-d ḥeḍren, ruḥen-d ar dinna, wwin-d ttawil, ttawin-d ttawilat-agi tikkelt ar tayeḍ, bac ad walin lwaḥid les matchs i d-ittilin, tiswiɛin JSK, tiswiɛin akka d tarbaɛt taɣelnawt, xeddmen ttawilat-agi-nni. Donc, voilà, ttrajun l'égalisation dagini, ttṣawar akini, imi d-yégalisé Meḥrez, yeqqel 2 ɣer 2, niqal texṣer Lezzayer, atan ferḥen dagi akka ttwalin. Bien sûr, diɣen yella Imaziɣen, Imaziɣen daymen ad ɛeggḍen les supporters. Voilà, atan amek i d-yewwi le but Meḥrez, i s-id-yégalisé, yessefraḥ Lezzayer merra. One, two, three, viva l'Algérie diɣenni. Ikemmel akken lmatch, donc c'est tranquille, lḥaqiqa, srabes la police llan à côté, discrètement, kulci yettɛedday, iɛedda akken iwata. Wigi yersan tiqmectin tizeggaɣin, les organisateurs, ad-sen-nini tanemmirt-nwen, txedmem lxedma d lɛali-tt. Voilà, donc tabaɛen, wiyaḍ qqimen akka f ikersiyen, wwin-d ikersiyen yid-sen, la wid i d-wwin diɣen ar dagi, nwala aṭas n wid i d-wwin ikersiyen, tura c'est facile, ttnuzen ikersiyen, voilà, attan l'ambiance générale, kemmlen akka am mi ifuk le match, Melmi ifuk lmatch, bien sûr, yella-d, yeɛni, amek i s-qqaren, lferḥ deg iberdan s tkeṛṛusin, s uḍar, akken ad d-twalim dagi ttṣawṛa-kini i d-neṭṭef s ttawil, kan akka deg ubalkun, mebɛid i d-newwi tlemmast n temdint, tura ad d-ɛeddin wid iferḥen s wayakini. Bien sûr, nefreḥ ula d nekkni, imi tekkalifyi terbaɛt taɣelnawt. Bien sûr, la journée-agi neɣ taṣebḥit-agi tɛedda diɣenni, i s-qqaren, yebbuḥra lḥal kra, yekkes lḥamu ciṭuḥ, d ṛṛeḥma Ṛebbi, ɣer lefjer. Voilà, ncallah ad telḥu mliḥ terbaɛt taɣelnawt, ad telḥu mebɛid di la Coupe du Monde akini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.